Does dim prinder gwynt gyda ni yma yng Nghymru, a ni gyd yn gyfarwydd â gweld turbinau gwynt ar y tir, ond heddiw rwy'n ni'n ymweld â ail fferm wynt fwyaf y byd ar hyn o bryd. Golygfa sy'n gyfarwydd os chi'n byw neu wedi ymweld ag arfordir Gogledd Cymru. Mae fferm wynt gwynt y môr i'w weld yn glir oddi ar arfordir Llandudno. 160 turbine dros 80 km sgwâr mewn maint ac yn cynhyrchu digon o egni yn flynyddol ar gyfer trydydd o'r tai yng Nghymru. Prosiect 2 biliwn yw Gwynt y Môr. Mae wedi buddsoddi tua 90 miliwn i mewn i Cymru yn ystod y gwaith adeiladu. Rydyn ni wedi dechrau gwaith adeiladu ym 2012. Oedd e'n cymryd tua 3 mlynedd i adeiladu. Dechreuodd y dyrbain cyntaf i throi a creu egni gwyrdd yn 2014. Felly, ar ôl awr ar y cwch, wedi bach yn rough ar hyn o bryd, ond i bron y cyrraedd y fferm wynt, a maen nhw yn anferth bron nhw 100 metr y milltir ac yn pwyso bron nhw 700 unell. Yn Denmark, maen nhw'n cael adeiladu ac maen nhw'n dod nhw drosodd efo cwch mawr rownd i Mostyn mewn darnach efo tower yn y sel, y blades. Wedyn nhw'n cael ei adeiladu yn fyna cyn dod nhw allan at y fferm wynt. Pryd dechreuodd y fferm wynt, y faint nath y gymryd i gwblhau? 2 flynedd i adeiladu o'i gyd, ond nhw'n bildio adeiladu TPs gynta a'r monopiles yn mynd fewn gynta. Wedyn mae turbine ei hun, ond nhw'n adeiladu hynna mewn 24 awr. Felly fel mae'r egni'n cael ei drosglwyddo wedyn o fod yn egni gwynt i'r trydan? Mae'n gwynt yn taro blades sy'n troi trwy gearbox, generator, mae cables yn dod lawr y turbine wedyn. Wedyn o turbine i'r offshore substation mae'n mynd trwy cables. O fyna mae'n cael ei bwstio fyny eto a dyn mynd i cables mwy wedyn te seis yna. Mae'n mynd i St Asaph onshore substation cyn mynd on i'r grid. Nôl ar dir sych, mae'r turbinau yn cael ei reoli o fan gwylio gan beirianwyr sydd yma 24 awr o'r dydd. Felly, Siôn, dyma ni'n yr man reoli, a mae'n lle bach da, chi'n gweld popeth yma? Yndan, da ni'n gweld pontoon ar fyncw efo'r cychod i gyd. Mae golygfa o'r wirwl y fyncw, a harbour i gyd. A os ni'n sbio trwy ffenas fyncw, da ni'n gweld y turbinau gwynt. So pryd chi'n penderfynu troi'r turbinau gwynt yn mlaen? Da ni'n tueddol i cadw nhw mynd gymaint ar eda ni. 7 diwrnod drwsos, 24 awr y dydd, 365 days a year. Sy'n ni cael gymaint ar eda ni o production allan ohonyn nhw. Beth yw'r tywydd perffaith chi angen mwyn cael yr egni gorau mas o'r turbinau? Gwynt sych, cry, 30 milltir yr awr ydy y gorau fydda ni gofio amdan. So neis ni'n cael hynna trwy'r amser. Wedyn, a nhw'n troi hynna'n off ar 55 milltir yr awr. Mae di'r gwynt cryfa maen nhw'n gallu cymryd. Ar pa fath o gyflymder wedyn mae'r propellers ar y turbinau yn troi? 186 milltir yr awr ar y tip. Wedyn, ar y shaft ei hun, at 15 RPM. Mae rhai yn dweud fod ffermydd gwynt yn sbwylio'r olygfa, ond yn fy marn i, mae'r fferm wynt yma yn droiadol tu hwnt o'i waith adeiladu i'r gwaith peirianneg a hefyd y dechnoleg o troi'r egni yn drydan. Ar gyfer dyfodol gwyrdd, mae'n rhaid ni'r agorau o'r egni adnewyddadwy yma a'r holl fydd eraill sydd gyda ni o amgylch Cymru gyfan.